Watukufu, makati yanu ngamdjihundro hunu Mromwani, nami pvahanu nikao ndo nilio pvanu, ndo msihiri wahunu Mazade, ngamdjo enda hata na utsengeleya, niwaswili harumwa le palashio la fundi watru, fundi Mohamed Said, ili nimwoneseni mbapvi ze hazi ikao ndo zifanyiwao yapvo, ukaya le palashio, apvaha inu lende na ufanyiwa palashio la kurabwe, ngamfikiri hata e béton pvanu isa itilwa, nyindji yahayo. Sha ndo undjia ili nimwoneseni mbapvi ye namna ikao ndo ze hazi zafanyishiha hata idjihundre makati yanu. Nge ngamdjo enda na uheya ndjio moni hunu. Ili nimwoneseni eze hazi zafanyiwa harumwa le palashio linu, ikao ndo le palashio la fundi Mohamed Said. Ikao makati yanu, ngarionao uka ze hazi pvahanu ikao ndo zawaswili, sa zende harumwa daraja ya béton. Ngamdjio hata mwoni swafi ili mwone. Na heli mronao, mnu ngono hama mbwe seze hazi ngazifanyiwao na wandru wesoma. Ukaya mnu ngono ukaya ye madjamvi yalo pvanu, nele bao ikao ndo lionao linu, pvanu wanazioni ngwadjao shioni, wesoma na hazi zifanyishiha. Wonge ngaridjo mwesheleza inu ndo koma la ridjimura hunu. Fundi uze yapvo mbapvi, wala ritsona karibira wapvi hundro ne yose wamba, wandru mbapvi ze hazi ikao ndo zifanyiwa hunu. Ye pvala, ye namna rionao pvanu, wandru ngwasomao na hazi zifanyiwa hau. Naam, nde wandru ngasomesao watoto na ze hazi rifanya. Naam. Mana kana udjua utilo watoto wakemile umo ndziani kwa kasomo. Ndo ansa hambapvi, hambapvi, ndo méthode na sira yafanya hunu. Edja juzi tsena djari kwa hunu tabeto, apva hunu ngasomao. Bashi wanazioni kwatsudja ndo, mana pvanu wandja likoli, sha. Ewa, mana kati wotasi wedjioni. Ngasomesao. Tsikana ndjuwe baanda ze hazi ikao ndo zafanyiwa hata zawaswili daraja inu ya béton inu, nge apvaha ze hazi mwabakisha nizo pvanu ndziro swafi ndi. Hata no ili le palashio ilo li. Bakisha na mbidi wala ambe mte béton isa bientôt. Ekaritsa mte béton. Apvo sa iyo nge lazimu ritaloshi. Ewa, ah, d'accord. Temi wangu ritaloshi. Donc, ritaloshi yo, de madame sa mendji, parce que à peu près, nge par mwana za 6 à 10 tonnes za ciment. Ritaloshi, teshe kombe, rengeze. Suala sa tsena tsikana ndjuwe, mana makati ya hale raka udo soma, ndo shiyo ndrasomea, wandru wado kantsi magomba, halafu apvaha inu wandru waswili harumwa daraja za uwasi wa kurabwe namna inu. Yeka mdjafikiri uka eka wandru wasatimizi hazo pia wakeziri na tableau banc, na hindri, na izo pia kamdjafikiri mbapvi? Harumwa ze projet rilo nizo apvasa, katsafikiri izo. Katsudjua kadonda wananyasi, wanazioni, wakaosoma hunu walo pvondze wari rere. Ama sisi, shinu katatibu, ni palashio. Umumu ani, sisi ngasomesa Kur'ani na fikhi ba. Naam. Sha katsusomesa Shiarabu, Shiarabu na Sha le Kur'ani ba, shale. Donc, rifikiri uka ngadjo ikombe, rite na matapi. Ndo kantsi lilo. Na marafikiri. Ama sisi risoma wakati wa watoli, idja apvasa ngasi harumwa kurabwe. Donc, apvo djo kize nunga ze évoluer, apvo djo kiri wakati, wandru warume ndo kantsi harumwa zili, wakati kantsi. Sha apvaha ketsi mfikira ni raha. Sha apvasa, ye projet hatru ndo kati kombe pvontsi, hale mikeka, halafu ndo somo yapvo. Tsikandza tsena hawa ni hautimizi ndjuwe, haukaya heli mraonao ngotsona hama ya ndeza uyani ngiyo bandzandze, kapvadjanyiso mafuko. Ye pvanu indi heli hazi djuka ukaya hata mwiso hayo, hau mwiso niho ngamdjo kodja mwanyise mafuko na. E hazi nde heli ilo, ngadjo kafanya heli ilo, ama ngadjo kafanya bibliothèque na bila hula. Ewa, d'accord. Halafu, après pvala, ngadjo fanya escalier za huko dju, parce que le palashio ro pvontsi ro dju. Ah, nganyina fikira ya waha tsena huko dju. Voilà, donc, ngadjo fanya bibliothèque, halafu rifanye heli ilo. Donc, apvo ze darasa, zotsanyisiwa, kandru wadja na mdjo ka darasa, hi partie kadha, darasa, hi partie kadha. Parce que ye fundi, kati dja, mimi nde fundi mhuu ndo pvanu nadja pvanu. Sha pvo nge lazimu ni, kati kantsi pvanu kantsi, nangale darasa hangu. Sha nge lazimu, uono wanu pia. Angalia wanu pia. Ah, d'accord, c'est bon. Izo wafanyao mafundi na wahantsi ya madarasa, angalia, nge lazimu watunda, ye namna. Donc, pvanu ni taratibu ya ucontrôler. Ah, voilà, c'est ça. Iyo shida riko. Apvo nge ngodjo nsamihi, mana ntsu parisa brusque namna inu, sha tsidjua nandjuwe tsena, holiho nde ze hazi ikao ndo zafanyiwa pvanu mnu ngono ukaya uhakika, ze hazi zandiswa nyumeni, no mnu ngono ukaya, mashallah, wani wafanya hazi zindji. Ye mhundru financement tsaila, yalawa harumwa mdji, yalawa manga, ya hata kaushinda mwaswili harumwa hazi ya madazini. Non, katsahundra hata financement za heli, ndo kakati rafikiri, nda mi na wana mama fundi mlo pvanu, ka ntsi Hamiti, na mi na fundi Noel, na fundi Muhammad, na fundi Shabani. Dja pale madhwamana riwambia hadisi, warikubalia, halafu rifanya tilawa. Tilawa iyo ruhundru 1200 euros, halafu randise fondation. Wana wa fundi Madi wa Kulambwani, wasaidia le brique linu, presque le brique kaudela wa linu. Mashallah. Linu, wana fundi wa Kulambwani. Halafu wahuna dju wasaidia taban wao. Donc, rikulu pvatsu mapesa yabakisha apvo, riheza hata timizi waswili apvo. Ridja rika utia beto kada handani. Rifanya tilawa. Tsena toujours, rihundru 1200 euros. Halafu djari hadise beto yo, ritimiza tahula, halafu djari kausha ila, djari fanya tilawa yo, ripvehe hadju, parce que rihundru 1600 euros. Rihundru 1600 euros, halafu rite beto yo, djangariza, ripvitsa, ngatumiza hata, ngarifikiri kabisa, ngedjo waswili harimwa beto, tsudjuwa nge mapesa ngadjo shinda te beto, sha ntsu amini kana djo shinda te beto, sha wapvaha, ribaki na toba sha ne beto ila. Donc, kaya rihundru financement, ngado, ekada, ngado baki hata août, parce que ndo wakati riko fanya ze tilawa, donc, wakati yo kama juillet fin, mashallah, ngapvo riko shinda utowa. Ngapvo riko pveha msaada, tsose, mitsoshi ya riparwa, au randishiwa, ukaya na marenge toni tsiyo haka shishi, nderenge. Ok. Donc, uka wandru personnel, walo manga. Wadji volonté. Wadji volonté, hawapveha swadaka, opalashio, parona swadaka ya 200 euros, mdru atsopveha pvanu. Donc, tsunda swadaka personnel. Sha kanda hundra don ya mdji, swa diaspora, swa ya mdji, non. Apvo nge, ngudjo samiha ha utimizi tsena, ba, wana utimizi ure bahati inu tsu kuparisa. Tsiyonda djuwe kaya harimwa ze fikira mlo nizo, nganyina namna ya ushinda mtriye mwenje, shele masihu wakati, ondralo djawe soma mbapvi masihu tsena ze darasa, hau kamtsina fikira iyo tsena la? Si, fikira ngiyo parce que humo za tumu si urenga mwenje, mimi, dahoni djado rumia pvanu, masihu, swali taraweha, wasomese swala. Halafu donc, si wazima mwenje dahoni djado rumia, apvo cette fois-ci, ngarifikiri uka ngena dimu te compteur. Ele kati, mana wandru ngafanyo hazi, mimi ngamsomesa shioni. Sha msomesa collège. Donc, mafundi hana mwenye na hazi zahe. Donc, wakati windji, ngaritabihao, udja pvanu somesa watoto, na pvo ngana mbo zafanya hazi. Halafu, ngarifikiri wakati, djudo somesa maharibi ya tobolasha, apvo kina ukiri somesa makati ya wakati na kata mwenje, donc, ngarifikiri hule compteur ya honshioni. Apvo nge tsena, bana tsika tsipviri nyumeni pvanu harumwa palashio, la mfikiri la fundi Ali Hadji, haonesa apvo kale toro mwalo nilo hadjondza miswahafu. Ye nyinyi kamtsina besoin ya document heli iyo, mihodi wamba ngamsomesa Qur'ani, ya miswahafu, hau kurasa, hau zizo za maulida, ikaya wamdjo udjibiwa, na bwesenge wahundri ya mwananyasi mdzima ulo pvondze ya, hashinda zipveha, ni kamtsina besoin raha ya. Ashe, izo nde zindrongo, izo nde zindrongo wandru rumiao, nde miswahafu, ne kurasa izo, izo pia, izo nde zindrongo rumiao. Amma tsiheni mswahafu, parce que risaliwa juzi karto la miswahafu, sha miswahafu ya tradition wa shizungu. Ewa, d'accord. Halafu watoto ngatabiha usoma. Donc, ika mndru ngusali mswahafu, ngilazimu ke mswahafu. Watu traduise, watselewa. Ili motro yashinda asome. Si, si. Sha kasina karto la miswahafu, rasaliwa ho, kawe traduise shizungu. Kweli, watu c'est très difficile. Watabiha montsi, watu kao wa maîtriser Shifarantsa, djeke ngwasoma pvala, ati, kao ngwandzo wadjuwe tafsiri Qur'an. Donc, ika mndru ngusali mba hindru, na djuke mba hindru, na kima sali mba hindru kao. Ngedjo fayi watoto. Ngedjo fayi watoto. Amma mswahafu, karto lo, ngasina ilo rile hantsi. Karto djo harifanya parce que ngasi mhara ni kwa watoto, parce que kena wafaidisha, mana itraduise wa donc wa hundu izo zititi. Ngadjo wambrie. Ngandzo mbra madasi, tsatsi motro kao. Normalement, miswahafu ya traduise, ila ngandzo ke amonge, bwese ndo la watoto walo manga, ha weekend asi wa maduhazi, mnungu ngo wale soma. Soma, udjo usome Qur'an, voilà, sha motro mtiti, yandzo ambiwa yandzo yasome nyumeni, amudjo donga lahula na hunu, ye. Zero zititi, ya kudo kungutabiho ho soma, ngilazimu. Ok, apvo nge marahaba mendji, na mi tsidjibu halisi, oliho ri madjawabu ikao ndo wanikayo, na mi ngamdjo rudini mashelezeni nondo kwa mahala nilio hunu, lindele palashio la fundi watru, fundi Muhammad Saidu, ndo mahala ikao ndo nilio hunu Mrombwani, wano fungwe zawiya, ndo mahala ikao ndo ndjihundrao siku wa leo hunu, tsidjani mwanesani mbapvi, eze hazi ikao ndo zafanyishiha pvanu. Apvo nge, hama nde namna ikao ndo mwonao, mnungu rambuka ya ze hazi windji wahazo zifanyiwa harumwa le bundo, ibaki mna place tso ikao ngarimwonao pvanu, amfikiri wenu wale ambao wandzo dja ke bibliothèque. E place yinu mnungu ono ke mabriki yakaziwa ha djumba pvi, e côté ndzima, e côté ya sabu, ese ngadjo kazo haraka pvanu. Sha, waonesa ukaya raha kwatsina financement ya ushinda, yeka wasa heze mabriki yanu, ye beto itrilwa. Apvo nge, kamgwa pvendze Mwenyezi Mungu djaaliya ze financement yo ibuhe haraka, ili ha ukaya mnungu ono ke mbapvi yakaya iro adilishi hano nondo, irumilwa ha uadilifu, ha ukaya, ha mbapvi titi kauli yakaya ngamwonao ye résultat, ikaya ndo yadjiri. Apvo nge ngarombo Mwenyezi Mungu, harumwa muda utsuyoka wahale pvanu, washinde, watimize, mbapvi yabaki yinu, apvo nge ngaridjo onana usiku wa sa tsena, marahaba mendji.